Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tiye timpereke ku imfa yochititsa manyazi. Iyeyu akutisowetsa mtendere. Kudandaula kwa mtumiki wa chauta. Kudandaula kwa Yeremiya. Kumene ndi kudandaula kwa atumiki a chauta ena. Kumene ndi kudandaula kwa makolo ena. Lero muthenga wabwino timva Ambuye Yesu afika ku Yerusalemu. Kumene ena akumkayikira, pamene ena akuvomereza kuti uyudi ndi mwana wa Mulungu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 20 March chaka cha 2026. Ndipo ndi lachisanu la mulungu wachinayi munyengo ino ya Lent. Mawu athu oyamba kuchokera m'buku la Luntha mutu wa 2 ndime 1 kudzawerenganso ndime 12 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Ive Kambewa kuchokera ku Dzundu Catholic Church, St. Kizito Lisungi Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu, salimo namba 34. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera. Tili mmutu wa 7 ndime 1 kulekeza 2, 10, 25 kulekeza 30. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Natenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndi nthawi yabwino yoti tamvetsere Ambuye pamene akutiyankhula. Yankhulani Ambuye pakuti atumiki anufe tili kumva. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Luntha. Anthu osamvera Mulungu ankaganiza molakwika kuti moyo wathu ndi wochepa ndiponso omvetsa chisoni. Nthawi ya imfa ikafika, palibe mankhwala oti nkumupulumutsa munthu. Monga tikudziwira, palibe ndi mmodzi yemwe amene adabwerako ku dziko la akufa. Tsono timukhalizire munthu olungama, popeza kuti amativutitsa ndipo amatsutsana ndi ntchito zathu. Amatidzudzula chifukwa chopandukira malamulo. Amatinena kuti timanyoza mwambo. Iye akuti ati amadziwa Mulungu ndipo amadzitchula mwana wa Ambuye. Tikamuona timamva kudzudzulidwa m'maganizo mwathu. Tikangomuti tha, ife pomwepo mkwinya. Iye uja makhalidwe ake safanafana ndi anthu ena, machitidwe ake ndi amtundu. Amatiyesa ife anthu onyozeka, amapewa machitidwe athu ngati zinthu zonyansa. Amaganiza kuti imfa ya munthu wolungama ndi yodalitsidwa. Amanyadira kuti Mulungu ndi Atate ake. Tiyeni tione zimene zidzamufikire pakutha pa moyo wake. Ngati wolungama ndi mwanadi wa Mulungu, Mulungu adzamuthandiza. Adzampulumutsa kwa adani ake. Timuyese pa kumusautsa ndi kumunyoza kuti tione ngati ndi munthu wofatsa, ngati ndi wodziwa kupirira. Timpereke ku imfa yochititsa manyazi. Paja iye akuti Mulungu adzamteteza. Anthu oyipa amaganiza zimene tanenazi, koma ndi maganizo osokera. Ku
kwawo kumango wachititsa khungu. Sadziwa maganizo obisika Mulungu, sakhulupirira malipiro a moyo wolungama. Sazindikira konse kuti ilipodi mphoto ya anthu oyera mtima. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu, Salimo namba 34. Chauta amakhala pafupi ndi anthu osweka mtima. Chauta amawakwiyira anthu ochita zoyipa. Anthu sadzakumbukikanso pasi pano. Pamene anthu ake akulira kuti awathandize, chauta amamva nawapulumutsa ku mavuto awo. Chauta amakhala pafupi ndi anthu osweka mtima. Chauta amakhala pafupi ndi anthu osweka mtima, amapulumutsa otaya mtima. Anthu a Mulungu amaona masautso ambiri, komabe chauta amawapulumutsa ku mavuto awo onse. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu ankayendera dera la Galileya. Sadafune kukayendera dera la Yudeya, chifukwa akuluakulu a Yuda ankafuna kumupha. Nthawi yonkuti chikondwerero cha misasa chili pafupi. Koma abale ake adapita ku chikondwerero cha misasa chija. Yesu nayenso adapitako. Sadapite moonekera koma mobisa. Pamenepo anthu ena a ku Yerusalemu adati, kodi munthu akufuna kumupha uja sa ameneyu? Si uyo akuyankhula poyerayo, popandanso onerapo kanthu? Kodi kapenatu ndiye kuti akuluakulu azindikiradi kuti ameneyo ndiye mpulumutsi olonjezedwa uja eti? Komatu mpulumutsi olonjezedwayo akadzabwera, palibe amene adzadziwe kumene wachokera. Koma uyu tonse tikudziwa kumene akuchokera. Pamenenso ankaphunzitsa nyumba ya Mulungu, ankayankhula mokweza mawu kuti, ine mukundidziwa, ndipo kumene ndikuchokera mukudziwakonso. Koma sindinabwere mwakufuna kwanga ayi. Atate amene ali okhulupirika ndiwo adandituma. Inu simukuwadziwa, koma ine ndikuwadziwa, chifukwa ndine ochokera kwa iwo, ndipo ndiwo adandituma. Pamenepo anthu adafuna kumugwira Yesu, koma padalibe ndi mmodzi yemwe amene adamukhudza, chifukwa nthawi yake inali isanafike. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Tiyeni timpereke kuimfa yochititsa manyazi abale. Chiyambire cha utumiki wake Ambuye Yesu pasi pano pakhala njira zosiyanasiyana, maupo osiyanasiyana kufuna kumupha. There have been so many conspiracies to kill Jesus. Muthenga wathu wa tsiku la lero, Ambuye Yesu apita ku Yerusalemu. Ngakhale pamene akuchita kudziwa kuti pali upo lofuna kuwapha, Ambuye Yesu sakubwerera mbuyo chifukwa cha chipsinjo chimene akubwera. Akudziwa ndithu kuti imfa ikubwera anytime, ndipo akuona kuti upo every day ukukwera kupita patsogolo. Jesus refused to be discouraged when others misjudged his motives. Sakukhumudwa pamene ena akumuweruza molakwika pa zimene akuchitira zinthu. Mukumbukire kuti chiyambire wakhala kutchulidwa mayina osiyanasiyana. Amachita zimenezi ndi mphamvu ya Beelzebulu, amadya ndi mahule, amayenda ndi bwenzi la anthu okhometsa msonkho, ameneyu ndi chidakwa. Akhala kunenedwa zambiri, koma sakulola kuti abwezedwe mbuyo. Apa ndi pamene Lenti ikufika pachimake. Ambiri kuyamba zoona. To my knowledge, ambiri amene ndikuwadziwa, anthu timayesetsa, anthu akuyesetsa kuchita kufuna kwa Mulungu. Koma pamafika nthawi ina yake yonena kuti zimene timachita zija zimaweruzidwa molakwika. Ndi ambiri amati ndizibudula ndizisiya. Kulimbikira ku chechi, kudzimana, alipo anthu ndaona ndi maso ndithu akutenga chuma chawo, ana asanalipirire school fees atamva kuti madzi avuta ku parish, kutenga chuma chawo nkukathandizira kuti anthu sande apemphere bwino. Anthu ndi amabwera kuti amapanga zimene zija afuna udindo, afuna treasure. Munthu nkudzamva kuti ineyo
ena amati ndisiya, ena taonapo amapereka chuma chawo, magalimoto awo, kutenga anthu kasiya ku msonkhano, driver wawo, mafuta awo, mwinaso nkuwaguliranso anthu zakudya mnjiramo. Anthu amati indeka chuma cha satani ikitu, anthu amatero kuti musazindikire kuti nza satani. Munthu nkuva kuti ine. Tikumbukire kuti pamene tikuchita zabwino, Satana samakondwerera. Ndipo amadzera mwa iwo amene timaona ngati angathe kutimvetsetsa bwino ndi amene amakhala patsogolo. Lenti ikubwera kuti itilimbitse chimene chocho. Ambiri mmoyo uno will celebrate us, komanso ambiri sadzakondwerera zimene ife tikuchita. Akuluakulu akonzeka tsopano, sakuchitanso kubisa. Openly they began to persecute Jesus. Ndetu nena kuti Ambuye Yesu atazindikira kuti ifa, impending death, ifa yatsala pang'ono, sanasiye kulalikira. Chimativuta ambiri tikamakamba za imfa, chifukwa ndi chinthu chokhacho chimene tifune tisafune, all of us will pass through. Tiyeni tiphunzire mu nyengo ino ya lenti, monga anachitira Mbuye wathu, kuipatsa imfa malo ake oyenerera mmoyo mwake. Kuipatsa imfa malo ake oyenerera mmoyo mwathu. We must give death the place it deserves in our lives, because surely death will come. Imfa tifune tisafune idzabwera. Tisayiphimbe monga timachitira kuti basi kuipatsa mayina ena, ifa ikachitika ayi ndi mfumu yathu imeneyi, azovuta, inde ndichichewa, koma tisamayibise ifa. Tizikambirana ndithu kuti tidzafa, tidzasiya dziko lino lapansi. Ambuye Yesu chiyambire cha utumiki wawo anali kudziwa kuti tsiku lina kudzachitika zimenezi, ndipo samabisa. Masabata awiri apita amauza ophunzira kuti makosana tikupita ku ndi ku Yerusalemu, kumeneko mwana wa munthu akazuzidwa, akasautsidwa, akaphedwa. Koma mkuja wake osadandaula akauka kwakufa, akuti ophunzira ake zimenezi samamva. Chimene tikutanthauza pachoti kuti Ambuye kuyambira pachiyambi anali kukamba za imfa yawo yomwe, kumeneko mwana wa munthu akaphedwa. Tithokoze kuti pang'ono ndi pang'ono pakati pathu tayamba kuzindikira kuti imfa is the reality we will all face. Sikale kwambiri sabata yatha tinamva za mkulu wina, kandi kuti timaona pa social media kumalawi konkuno kuti ataona mmene zinachitikira ndi imfa ya akazi yake mbuyomo, wayambiratu kukonzekera imfa yake. Ndi anthu anali odzidzimuka ati mkulu amene anaguliratu bokosi lake lodula 900,000 kuguliratu nkuyika pambali, ndipo akunena kuti kunja kukauma akufuna kuti iyeyo akumbiretu manda ake. Zimenezo ndi zabwino, ndi zimene tikuyenera tizichita, koma tisamangoyimira kuthupi. Tizidzikonzekeranso kuuzimu kuti inetu tsiku lonse nditha kudzabwerera kwa Atate yanga. In fact tizinena monyadira, because John Paul oyera amanena kuti death is coming back to our Father. Imfa ndikubwerera kwa Atate wathu. We must pray for a holy death. Ambiri nchifukwa yake timalephera kupanga ka mawiru ana kuti tidzasiya zotani, katundu wathu adzagawana motani. Nchifukwa yake anthu akamwalira kukumakhala mikangano m'midzimu, chifukwa chonena kuti anthu sitimakonzekera imfa, ndipo imfa timayiopa, sitifunanso kukamba za imfa. Nchifukwa yake timasiyana pa dzuwa. Nthawi zasintha. Tikuyenera kuti monga Ambuye Yesu aja, monga Yeremiya uja amene amamva anthu akukambirana za iye timva mawu amene wamawa, ifenso tizikhala nawo mtima onena kuti pamene imfa ikubwera kamwa matenda, ikubwera mwa anzathu mu ngozi zosiyanasiyana, inenso ndizinena kuti tsiku lina ndidzachoka moyo uno, ndipo Ambuye ndifuna ndidzachoke ndiloyera mtima. Mawu athu amumthenga wabwino tikuona anthu amene ali amthira pawiri. They are playing a double standard to life. We at times we play double standard of life. Anthu aku Yerusalemu anali so confused kuti Ambuye Yesu akakhala nawo pakati pawo amanena kuti mwamva muthenga muja, amene sangakhale mpulumutsi uja. Zimene akuyankhula zikuagwira mtima, akangochoka amakambirana zoti amene tenti mpereke mawu oyamba nayo tenti mpereke kuifa yochititsa manyazi. Double standard of life. Pamene Yesu ali pakati pawo ambiri amakamba zabwino za iye, amene amachita zinthu zonse bwino, mawu ake ndi amphamvu. Akachoka tenti mpereke kuifa yochititsa manyazi. Exactly moyo wanga, exactly moyo wanu.
nyengo ya Lent ndiyoti tidzisuzumire mu mtima mwathu. Ena akakhala pakati pathu simene timayamikira munthu wamkulu komatu amwachena akangochoka kuchita kupinda mulomo amati angatani ni galu kwa basi munthu amene. Chimawawa kwambiri mmoyo nchonena kuti amene amaononga mbiri ya anzawo ndi anthu amagulu awiri. Gulu loyamba anthu amene munthu samudziwa ndamafuna zimfotokoza ngati amamudziwa nkumuonongera mbiri. Gulu lachiwiri ndi anthu amene mwadala akumudziwa kuopsa koma asankha kupotoza kuti zimveke bwino amati izi zakukamba uyu inu amene uja timachokera mudzi umodzi, nyumba yakwawo apa yakwathu apa, dzana ali tinali limodzi. Nde chifukwa choti amakudziwa bwino kwambiri nde amafatsa nkukusambwadza. Ndidzifunse lero ndapanga bwanji double standard of life kuti anthu ena ndikakhala nawo kwakambira zabwino inu ndipo ndimasirira inu mmene mmachitira zinthu zanu ina sembe timaziona ndipo bambo next umadzapadi kwamatu mzanoja chikondi chabodza zijama kamba zija exactly zosiyana ndi zimene amaukambirane kusiri. Tosefe timafuna kukondedwa ndi kuchita bwino mmoyo, koma tikumbukire kuti adani otidzudzula sadzatisiya mbiri yathu asatadonongere monga mmene Ambuye Yesu akuyachitira muthenga wabwino. Tipemphererane wina ndi nzake. Poyamba Mulungu atisinthe. Tiphunzire kuyamika zimene ena akuchita. Tiphunzire kuphunzira zimene ena akuchita bwino. Ndipo ngati ena akulephera, tiphunzire kuwadzudzula mwachikondi ndi kuwapatsa ma alternatives. Kuti ineyo nkanakhala inuyo, business mukuyesetsa mwapanga amayi zaka 5. Nkanakhala inuyo nkadayesera izi, kapena kuyesera izi. Koma osangodzudzula simutha business, simutha kuphika nkuyimira pomwepo ayi. Ambuye Yesu sakubwerera mbuyo chifukwa cha chiopsezo kuti aphedwa. Ambuye Yesu akupitiriza kuchita zabwino. Zabwino zimene Mulungu adadzala ndi kuyika mwa inu zikirenkire kupita patsogolo posatengera chiopsezo chakukonongerani chapena cha imfa ya mbiri yanu imene ena akonzeka kuti ayipereke m'manja mwa adani yanu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Thank you.